Nambat 100. Jesu a deihna teng ci hi, ka daldal hi leh. Jesu a deihna teng cing hi, hinna nuamna vannuai. Nisim cin amah tha loin ka puk ding a lauhuai. Ka dah ciang amah kiang ka pai, mun dang om lo ka mai a tai. Ka dah ciang hong nuamsak amah keimah lo. Jesu a deihna teng cing hi. Jesu a deihna. Lungkham laitak ka lawm. Lungkham laitak ka lawm. Ka deih in amah zuan leh. Ka deih in amah zuan leh. Hong pia nawn lo, nawn lo. Nitang le guahtui hong pia hi. Nitang le guahtui hong pia hi. Sum ciangin an hong lasak hi. Nitang guahtui le an hong pia keimah. Jesu a deihna teng cing hi. Jesu a deihna a tung ka thuman ding. Kei tungah hong thuman ka lawm. Bangci ka nial zo ding. Amah zui leng ka khial ngei kei. Amah zui leng ka khial. Sun le zan hong cing khial ngei kei. Sun le zan hong cing khial ngei kei. Sun le zan in zui ning amah. Sun le zan in zui ning amah keimah. Jesu a deihna teng cing hi. Jesu a deihna teng cing hi. Lawmpa zaw deih tuan kei. Amah tu in ken ka muang a. Amah tu in ken ka muang lai ding si mateng. Muang lai ding si mateng. Hih bang lawm tawh nuntak a nuam. Hih bang lawm tawh nuntak. Bei ngei lo ding hinna nuam. Bei ngei lo ding hinna nuam. Bei ngei lo nuntakna nuam. Bei ngei lo nuntakna nuam na keimah. Jesu a deihna teng cing hi, a tung ka thuman ding. Jesu a deihna teng cing hi, a tung ka Kei tungah hong thuman ka lawm. Kei tungah hong thuman ka lawm, bangci ka nial zo ding. Amah zui leng ka khial ngei kei. Amah zui leng ka khial ngei kei. Sun le zan hong cing khial ngei kei. Sun le zan in zui ning amah. Sun le zan in zui ning amah keimah. Jesu a deihna teng cing hi, lawmpa zaw deih tuan keng. Jesu a deihna teng cing hi, lawmpa zaw deih. Amah tu in ken ka muang a. Amah tu in ken ka muang a. Muang lai ding si mateng. Hih bang lawm tawh nuntak a nuam. Hih bang lawm tawh nuntak a nuam. Bei ngei lo ding hinna a nuam. Bei ngei lo nuntakna nuam na keimah lawm. Ai le guai, tuni-in ah, lai khat a, dahna pahna i tuah ciangin ah, ei zong mite mi ngeina hi. Pu Zulu ci-in ah pute tungah tangsapna bang teng pulak in, a dam lai sun teng pute in thupha hong pia in, cih lai lunggulhna hi in ah, tuni-in Pu Zulu ei teng hong pai lai ding om phial zong na ci ning hi, ei teng na kipan hi mai ni maw taw. In ah ken hun kipan na ding thungetna hong nei ning in ah, tua ciangin ah i pa in ah i thu i la tawh kisai thungetna hong nei in, tua sungah pute hong thungetsak ding a kipak tangsam a kisak khempeuh i pa in hong gen in ah, a tawpna dong ah i pa in tavuan hong la leh ci lel ni mate, tua dan khat in ah hun gel to ni, thungetna nei phot ni aw. Kha Siangtho, a vanglian ka Pasian, ko leitung mihingte nuntakna khempeuh nangmah gelsa hi a, Na gelsa thu a om bangin a piang ahih lam tuni-in ka phawk uh hi. Inntek vangkua sunga na tanu ka nu uh, ka sanggamnu uh, aw, ko muhna panin kilawm nai het lo, khang nai het lo hi ta leng, nusia in nangman leitung gimna tawlnate thuak nawn lo dingin na deih manin nangma gen hong laksak a, tuni-in tua tangthute ko unau teng, ko pute teng kikum khawm ding le ki-itna kingaihna thute sung khawm ding ka hun teng nuam tang kipansak thei man Pa aw, na tawh lungdam thu ko ing. Hih hun sungah aw Topa, nawngkai nawkkhaknate om het loin ka gen ding thute uh a kipan ki-itna kingaihna thu ahi zongin, ko mimal kim mahmah zong nangma deihna bangah Topa ka hunte uh a zang siam, ka hunte nuamtakah zo na tate ka suah nadingun ka hun neih khempeuh le ka nuntakna khempeuh na khut sungah ki-apin thu ngen ung, a vanglian ka Pasian aw. Amen. Tuni i la hi lo. Na, i ngai na, kong dong bang kua, ang sih ciangin, a ngeina dan mai na, gen lo le, lak lo, a phamawh ding, kha hun lai ka kina, i ci bang na, hun pha, kha theina pen, Pasian pha i ci na, Topa tungah lungdamna ko ing. Bang hang hiam cih leh, tu khawng hun i daksam bang mah in, hong sia in ah, zindinna hang in ah, Mandalay thu ei khawng te, hatte kila zo lo, a inn a lo cim, a sungah hong lo, hong lo ci, mi tampi te om in ah, a khua sung, a inn sung, zin namsia in ah, om a, tuate i tuat ciangin ah, ei pen nuam takin ah, i nu, a luangte kem thei, vui thei, tuni zingsang mahmah in zong, dai va hawh thei in ah, hun i zat theihna pen a lungdam huai mahmah nasepna hi ci-in ah, pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh, ei mihingte pen, sih ding bek a ngak, i leiba khat ahihna tawh kizui in ah, hih lai mun a om mimal khempeuh zong, hun khat ni teitei ah i leiba, i sihna a loh kik ding vive i hih hun laitakin ah, hun nuam, hun manpha a ngah hi hang. Ci-in ah, eite khat le khat, i tung bang kua kipan, a kua kua i en theih ding, cih tua thawh nuam hang. Tuni-in ah, hih bang hun i zat ciangin ah, hih lai-ah, tate kiangah zong bangbang ni dih ve ua, bawite ka aw zong suak kei ve ci-in ah, ka ci hangin ah, ut lo in ah, bang bai zongin ah, a lam ka piak lai teng pen zat sawm dan thong hi. Zong pau zo nawn lo, aw zong bei, lu zong bei pahpah pian in ah, pen tak zong kitang nawn lo ci ding. Tua in ah tuni vai a, pu li bang nei ka hih manin ah tua teng ang kaikhawm ka hi uh a. Tua lai-ah zong hi ah, Yangon lam panin zong hong tel thei zong om pha ko kei leh kilawm ing. A diakdiak ah, pu li hia, Cingtung tanga pute, pupi hong hi in ah tua lo pu li hong kizom to, hong ka kong kaih khop hi. Tua in ah hih bang hun i neih ciangin ah, bangbang ahi zongin, beisa hun a i ki-itna, i kingaihna te mah a thupi pen hi a. A kuakua in ah i ki-itnate khahsuah lo ding, cih tua i ki-itna mah in ah i thaw ding deih hi a. Tua in ah hia inntek lam panin ah ci lehang, tu nek tuan pek panin ah i pu Hat Lungte tawh a kizom tawh tuni ciang dong na na hi hi. Tua ciangin ah, Pu Vum Lian lam panin ah ci lehang tuni in ah ko a dingin ah Pu Nong Tan uh hangin ah a beisa Pu Khan Dai masa penpen pan tikal a kizom suk hi in ah, no tua hun lai panin ah pute a zawk uh ahi a, ahi zongin ah a zawk a ken nawn lo in ah, te khat le khat i kingaihna tawh i kizat, thu le dang tawh i kimat kawikawi ciangin ah, tuni in ah, note mai-ah ko na tute uh hong suak hi ung ci in ah, tua i phawk ding deih hi hang. Tu le ta ci in ah, tua ciang gen loh ciangin ah, pawlkhatte in ah, ahi a hunte na tel lo ahih manin, i tate mahmah in tel lo ahih manin ah, tua bang danin ah i pai zia khat a pulak hi hang. Tua hi in ah beisa hun i nuntaknate i ngaihsut ciangin ah, i sung i pum a i muh lah hun zong om ding, i sung i pum zong nong om thawhna hun tampi zong om thei ding. I tam a le tuate khempeuh i maisak a, tuni in ah i itna, i ki-itnate khawm a, i kingaihnate i phawk kik a, i zat thei ding cih tua pulak nuam hi hang. Tuni ciangin ah, nu in ah, i siat hangin ah, pute in ah, na tu om laite nuntakna, na makpa uh dam lai teng na gang uh ahihna deih uh ahih manin ah, tuate pen a hong phawk khia lel lo in ah, tu le ta mah ci a, nong phawk, nong it veve ding uh cih pen hong pulak nuam hi ung. Tua hi in ah hih lai mun a om tute in zong, i pute, pute mah ci a, i nu om nawn lo hangin ah, i pianna i pute mangngilh het lo a, i phawk tawntung ding cih zong, ko lam panin zong, tu le tate zong vaikhak nuam hi hang. Tua ciangin ah, a gang a lian mahmah in zong, i sungte i ziam lo hangin ah, i kawm ngeina bang a i kawm ding. I zi i ngaih ding sungte i va kawm lian lo a phamawh ding hong lian la ding. Bang bang ci ding in ah, i mahmah i ngai hang a, i sungte zong ngai hi hang. I ngaih man a i sungte a kawm lo hi hang. Tua a kawm ding. I sihna i cih pen haksa mahmah, a na mahmah mah sihna hi in ah, khangnote in thukham tungtan mah na ci in ah, tua pen a na mahmah hi. Kuamah ciat eite in zong i na thuak, i na sinsa hi a, a hun khat lai in ah, Pu Thawng Khan bangin ah, zi thum hong khuai ciangin ah, David pa U Thawng Khan in ah, ka U Thawng Khan mahmah hatsa in zi thum bang hong khui ciangin ah, i hat thu lo in ah, Pasian hong gelhsak dan dan tawh, i nuntakna, innsung mangkua zi ta cihte a zong in ah, i kikhuai theihna pen ei gel thei lo in ah Pasian hong gelsakna hi. Ante nu bang ci leng sum le pai tampi tawh bei teng 100, 200 tawh kitan ding ci leng zong, u le nau a kaikhawm a kitan zo dingte dinmun i hang in ah, a hang Pasian in ah lemsa in ah, ama lemsak tan ah, tuate vaihawm ni ci in ah, hawm ding te hang. Tua hi in ah tuni in, pute hong kaikhawm hun sung in ah, pute itna, pute nong pute, nong phat diak ding uh cih ka lunggulh uh a. Tua hi in ah i ngeina om bangmah in ah tuni in, khangluite in melmuh a kimuh ni ci in ah na na gen in ah. Nupi ahih leh zong, khanglui lai in ah, a tui bu, a bu cih khawng a tuamtuam mah na na kipia uh. Tutek papi ahih leh zong, amau tui bu zang ahih ciangin a zah-ip cih khawng, a tenta cih khawng kilah pen i pu i pa ngeina khat hi in ah, a mang ngei lo melmuh, ama zatna khat peuhpeuh i kipiak pen i itna tawh i kikep ding, i sat ding, tua mawh ding hi. Tuni in ah zong, bangmah ahih zongin ah, pute lam panin zong nu sanggam tamet lo a ci tawm mahmah. Tuni na nang tun laitakin ah zong ko na sak zah mah in ah na sa ding pute na hi. Ina gen bang mah in ah, hih ci bang na i tuah ciangin ah ei gel thei ahi lo, Pasian hong laitanna ahihnate Lai Siangtho kammal tawh, i pute lam ahi zongin, inntek pa le tate ahi zongin, mote tute ahi zongin ah, Pasian laitanna hi ci a ki-en thei ding cih tua tha kipe nuam hang. Tua hi in ah, tuni in, tuni in ah bang mah in ah, melmu cih lunggulh hiah. Ama zat lai nik maw, nik le hih manbawm mate. Bang vai zong in ah hih melmu ding in ah, Khang Lui suak ung in, i pi kong ahi a kim lo maw ai. Kong lungum lo maw ai. Kong lungum le, hih melmu ding in ah Khang Lui suak ung in, lungkim takin nong san uh, na sanggam uh, na ni uh, na phawk uh ciang na en zel ding cih lunggulhna hi ci in ah, tua ciang ko lam pan gen nai sam ni in ah, pute lam pan in ah zong nong gen nop na nei uh leh gen un la, a nunung lamah pen pute khempeuh in ah thungetsakna, na tute uh thuphate, thupha hong pia un. Tua khit ciangin ah a nunung penpen pute in ah thupha piakna nong neihsak khit uh ciangin ah a nunung penpen ah, tuni a, a kipiakhia thangpite maw, tua tuni a thangpite tawh, ya, Nunsian nute tawh maw, Tuang Lui ciat ante, an kuang a ding in ah, Piau Khan Pa mate, tua in ah, tua mi zong in ah, an kuang a ding, hun dawh hun dam kuan a le, an kuang a ding neihsak le ci maw. A le pute lam, hun a pute ni maw, lam ni. Pai ni maw le, phai tam pak ni le tawmcik khat, pute lam pan. Kong lam a maw? Ai bo le, pute ka suak pak in ci e. Zana tua U Cin Lu Niang te, tua Kawl mite sazian koi a om a. Vai a. Tua hi le. Thu kikup sung hiah mipite tawmkhat zaih nuam hi leh. Hello. Na, thu kikum lai mai. Manu ta. Kai le buai. Kei hong ding ning i lah naupang penpen, naupang penpen maw. Kai le kua peuh dai ngei le hun tomno khat zang lai pak ni na, den ciang i hun man ciangin ah, ei i lunggulh bangbang le ei i thusuak bangbang tawh mate, ciak ziahziah ding maw, hehnem cih ciangin ah, ciahmui a bawl thei om ding, a ciak ziahziah om ding, tua hi leh, bangci a dahna sungah gum ngeungau vai om sang, maitaina pen hoih zaw veve cih khat thu masa gen pak ni na, khai le dena hiah pute lam panin ah amau in genna tawh kizui in ah, tuni in ah pute ka va pusuah khiat uh zong thu lamdang hi tuan lo in ah, i tute in ah hih zahta i tungah itna, ngaihna, thu tampi tak hong gen a, ei pute in zong i hih theih zah in ah i tute tungah thu mah i gen kul ding ahi teh ci a, a va pusuak pak hi ung in ah, thu lamdang om tuan kei maw. Tua ahih ciangin ah, den in ah ka gang in hong gen mah bangin ah, tulai pen i khuahun pen i cihna ngaih sunsun lehang, i kim i pam ah dahna, kahna, leinuai a om a kimu nai lo zong a 200, 300, 400 banga om lai cih zah dongin kigen hi. Ahi zongin ah tua kawmkal ah tuni in ah hih inntek ah ni khawm i hong nusiatna tawh kisai in ah, khanglui lai in ah i pu i pate in ah sihvui ni a zin ciang puzulup ni a cih mah bangin ah, tuni in ah ei a hi thei teng in ah i ngeina, pute le tute kikal ah i ngeina thu khat gen thei dingin ah Pasian in hun pha hong pia ahih manin ah tua i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tua ciangin ah tuni in ah, hih inntek a ni khawm tungtang ah tuni ciangtan dongah i nuntakna pen ei khut sungah om het loin, ahi zongin ah mihing lam pan hi cin ka ngaihsut tak uh teh, inntek a kei a ding bangin ah ka pute hi in ah, tuni vai ah pute i ci hang maw, ci ni in ah, pute innkuan i kivan dan le kikep kikhoi zia teng hi cin ka lungngaih tak teh, ei mihing lam panin ah, i hih zawhna om lo ci hi peuhmah lo in ah, a suk a to ah pai-in sum le pai tampi tak bei-in, Zangkung na dongah, Ciaulam na dongah ci-in ah, a tawpkhak ah Kawlpi ah cih zah dongin ah, a sak a khang ah kipaipih i nuntaknate sum le pai nei phial zongin ah, ei khut sungah om lo ahih manin ah, tuate khempeuh Pasian in ah i geelna i tupna khempeuh Ei gelna banga tangtung hi leh si nuam nai het lo ding hi a. Ahi zongin ah i nuntakna pen Pasian khut sungah om ahih manin ah Pasian in hong ciamtan ni a cin takteh i neihsa i lamsa in zong hu zo tuan kei ei. Sum le pai in zong hu zo tuan kei ei. Ahi zongin ah Pasian khut sungah i nuntakna om ahih manin ah Pasian in hih leitungah na gentheih uh sangin ah tawldam vo hong ci ahih manin ah a nuntakna i Pa Pasian kiangah hong ciahsan ahih manin ah i mi khawm zong hampha sa in. Bang hang hiam cih leh inntekte zong thupi sa in. Dena ka cih mah bangin ah sakah khangah mataw taipih kawikawi ei i kihut zawh ding le ei i kikep zawh ding hi leh pen kikem zo lo kei hi hang maw. Ahi zong i nuntakna ei sungah om lo hi. Pasian khut sungah om ahih manin ah i mi khawm pen hampha mahmah hi. I nu pen hampha mahmah hi. Leitung hun sia kawmkal ah aman a nuntakna en nuamtaka kha thei mataw hanlamtang sak thei i hih teh ei a dam lai pute hi zongin tute hi zongin ah Pasian hong khakna hi ei ci-a kuapeuh in ah i puak siam ding tua khat teng thu masa in hong gen nuam ing. Tua ciangin ah dena i ngeina tawh kizui in ah melmuh i cih pen bangci dia sanggamnu i nikten lai mah a zabel khat cih mataw a buk khat cih dah cih zah dongin ah i ngeina ahih manin ah hih melmuh tawh kisai pen ahi hang ahi vai mah gen masa suak hi ciangin ah hih pen a hong sang hi ung ci-in ah khatna hong gen nuam ing. Tuate a nihna ah mi khawmte zong ci mai ni, unau khat beh khat phung khat nih i hih hang amau zong Pasian huhna tawh zan ni-a Pu Thang gen zah khat in ah unau li le nga bang hong phasam mah uh ei maw. Ahi hang i nuntakna ei khut sungah om lo ahih manin tu laitakin zong Pa Khupte unau zong amau thum khawng bek uh ai ve maw. Tun nipi le hiah Pa Khup bang hong dam lai suak. Ahi hang i nuntakna ei khut sungah om lo a, khasiat ci leng zong, nasa ci leng zong, hiah Pa Khupte, U Cingte in zong nasa pha deuh ding uh hi maw. Tua ahih mah bangin ah hihte ei nasak bek tawh piang thei hi lo a, Pasian khut sungah i nuntakna om ahih manin ah, den a ka cih mah bangin ah, Pa Khupte ahi zongin, tute ahi zongin ah, a kua peuh in ah puaksiam mahmah in ah Topa kiangah i deih i tangsapna ngen peuh lehang Pasian in hong nusia lo ding hi, khamuanna hong pia ding hi cih a nihna a tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tute in ah zong a beisa hun ah tuni ciang dong Nu Khawm le hiah Pu Lian hong kiten bang mah tawh buai. Kei bang om lo kaite thei keng in ah, lawmte bang in ah, kei deih dan a deuh, pate bang om ding, ute bang om ding, amau kiten lai-a kipan a thu a la khat peuh mah tawh tuni ciang tan hong sut theih khat zong om kha ding le. Ahi zongin ah kei naupang pen hong ding in ah hang sut thei lo ding, bang hang hiam cih leh amau kiten laitakin ah om lo ka hih manin ah, tua kum a kiteng in tua ni in ah kiteng uh hi cih pen hong gen thei kei ning. Ahi zongin ah zan ciangin ah ni khawm a om nawn lo hang, hiah tu-in ah i Pu Lian zong lungleng khuangai taka om ding mah tawh, tute tate in zong ni a, nu a om nawn lo zenzen hangin ah, hiah Pa Khup pen pu ai, pu hi ci a mah tawh hong etkhialhsak het lo a, pute hong pampai tuan het lo a, nu a om nawn lo hangin ah, nong kawm ngei bang un, nu dam lai nong kawm bang un ah hong kawm den tawntung un. Tute na hi uh zongin, hiah a gang ahi zongin mate, a kua peuh nu dam lai mah i kileng lat dan mah in ah kileng la ding hi hang, a kipai ding le a kinusia ding kuamah mah om hi khang cih tua zong hong vaikhak nuam ing. Tua ciangin ah den a ka cih mah bangin ah leitung i cih pen mihing lam pan i cih ngaihsun leng mah tawh buai. I nuntakte hun tom mahmah. Tunin tengnu bang pen kum 50 ko vi nuai a deuhte hi in ah ci se ning, ko bel amau sang tawm uh zaw deuh sam in ah. Tua mah bangah hih ci-a i nuntakna khat i ngaihsut takteh leitung zong pen thupi kei ci leng la i omna i ci thupi lua mah tawh. Ahi hang mihing i cih pen hun lo tang lopi a, tu lai in ah kum tamte Lai Siangtho a gen mah bangah kum 70 pan kum 80 nungta ding dam ding cih hi napi in, ahi hang tu lai in ah mihing pen kum 30 pan, kum 25 pan 50 kilak, 60 kilak tengah kisi kei in ah, leitung nuntakna khat zong pen a khun zui ci ding hiam, koi ci dan hi ding hiam zong gen thei khang in ah, ahi hang mailam ah nuntakna ci bei khut a om lo ahih mah bangin, nukhawm cidam lungnuam taka hun nuam tak khat tawh ei khua le tui u le nau, u le nau sanggam a khua peuh in ah han lamtang sak thei a, tuni in ah a ni thumna bangmah tawh pute le tute i ngeina Pu Zu Lup te kikum thei in ah, hun pha Topa in hong pia ahih manin tua i biak Pasian tungah zong guai lungdam mah, lungdam mahmah ngei mate. Dena ka cih mah bangin ah, mailam ah pute hi zongin, tute hi zongin, i ki-itnate khahsuah het lo in ah, pute, tute mah kici tangtang in, kileng la tangtang in ah, a beisa hun ah i ngeinate pen a thak in ah zomto ding hi hang ci in ah, tute tungah hong vaikhak nuam lai ing. Tua ciangin ah i hun, kei hong gen thei tua teng hi hen la, tua ciang kong gen ding khat om lai guai. Khanglui lai in ah hi dan a, pute le lamsak kineh zo lo a cih mah bangin ah, i sih takteh ei ngeina mah tawh sangawng kipia hi ve maw. Tuni in ah zong pute in ah, tute in ah na gawh bangbang uh neu in lian in, ta mei ci het lo in ah mah tawh, pute mah hong puak tangtang in ah, hong pia tangtang na hih man un ah, tua sangawng vai ah zong tute tungah ka lung uh dam mahmah hi ci-in pute lam pan hong ciaptehsak un la. Tua khit takteh pute lam panin ah sangawng lakna cih dan a tua vok khat kong go pen sangawng lakna hi lo in ah, ka ni uh mah tawh amah a nau tum pen nei hi leng zong, sialpi sialtal gawh ding hi. Ahi zongin ah i neihsa nong cin lo ahih manin ah, hih pen sangawng lakna kong gawh uh hi lo in ah, tute in ah, tute a dam lai nih le thum, tua bek kawm, tua bek tham lo in ah, hiah ni neu in ah hong nusiat tak ciangin ah unau tam lo kawmkal ah ka neih lian pen mah uh tawh sanggamnu a hong kha hi zaw ung cih lamsang in ah hong ciaptehsak un la, sangawng lakna hi lo hi cih pen hong theihsak le uh cin cih hong gen nuam ing. Tua ciangin ah dena ka cih mah bangin mailam ah tute pute i ki-itnate tatsak sak het lo in ah, a thak a, a beisa sanga kithak pan zaw a, kimaingap zaw a, inn ma lo ma ah ma pangkhawm ding hi hang cih teng kei hong gen theih hi hen la, hiah Pu Khup in ah gen nop a neih leh la, a Pu Khup hun awng khat a pia ni ei. Pu Khup khit ciangin ah a gen nuam bangbang mah tawh guai, kam nih kam khat ahi zongin ah, hua lai nipi ahi zongin, Khuamung nu ahi zongin, a kua peuh mah tawh, innpi nu bel hong tung nai lo dan hi teh, na mang nu maw. A hong tun zenzen leh la, amah zaw a gen nop a om leh la, amau teng a banban in ah sam to ni in ah, ken tua teng a hong gen hi ning ei le guai. Hong tun zo tam maw? Ahi ciang ciang tan ci ni maw guai. A le, palian gen tan ciang bel, sut toto uh in behlap saksak nawn kei ni in ah, ka ngawng puak lai ding, ka tupa thum nei ing in ah, tua bel tua teng thum tha pia nuam ing ei. Ni in ah zi le ta nei ta un, u cin, kei zong khamuang mahmah ing cih tua kizasak masa ni ei. In na pa uh na nu uh om nawn lo ding ahih manin ah, tu bel zi le ta guang ta na ahih man un ah, na pa uh lungleng ding, khuangai ding, bia kilo, na nu tawh a om khop bang het nawn lo ding in ah, khangluite in ah meigong lung le sazan ta a ci na guai. Cih dan hi in ah, a lung zong hong ngawl pian ding ahih manin ah, tua tute in, mote in ah hoih takin ah na don siam mahmah un ci-in ah hong vaikhak nuam masa ing. In tua ciangin ah, na pa uh hong gen peuhpeuh pen na khuadon un la, na tawzang mahmah un la, na hih, a hih ding ahi zongin a sep ding a bang lo khat peuh ah kizang mawh bawl lo in ah, na phone khawng uh tawh na buai lo in ah, na pa uh hong gen peuhpeuh manlang tak, ko bel, pate bel kong sawl ua leh Setkan pai a hong tung kik ding bang kideih lian hi, liang hi na pate nute hi vai pen. Tuate a awlsak lo a, na pa uh na lungkimsak mahmah un. Na lunglengsak mahmah kei un, na lungleng khuangaisak kei un la, na khasiasak mahmah kei un cih zong hong vaikhak nuam ing ei. Tua ciangin ah, na zi gel uh zong na huh tangtang uh. Bang hang hiam cih leh ta ne, nau nen lai mahmah ahih manun ah, khat in a na huan leh khat in a nau cing in ah, khat in a na nek leh khat in a nau kem in ah, tua bangzah khop in ah, na nong nupa teng zong tua dan in ah na kidom diam leu cin na pa uh, a tute khong mai buaibuai man khol nawn lo dingin, hong lungleng mahmah ding a, te nong nupa teng in ah na pa uh a lungkim theih nang, na hanciam un la, thu zong na dong tangtang un cih zong thang pia nuam peuhmah ing ei ka thu teng maw. In ah, gangneu in ah, nineu, a donna khualna, a sepna, a vualna khempeuh pen pute lam panin ah kong hawm thawh ding uh khat zong om kei, zong pute sungte aw ci-in ah, hong koh duaiduai zong om kei in ah, makmuan huai mahmah khat a kinei hi in, tuate ah zong nakpi takin ah na sungte uh khamuang mahmah lel hi ung cih, tua zong theisak nuam ing ei. In ah, mailam ah, tu a sangin ah nong kawm zaw uh ding, na nuntak khawm lai sang un ah, a nasia zaw khat vei kithawi pha in ah nong kawm zaw lai ding uh, hong deihsak ing ei, hong lunggulh mahmah ing ei. Ci ni hong kawm lo kei uh teh a ci ciangin ah, ka tute zong an khing ci kei ni ei, an sang hong ne zel un na ci uh a dam nop leh, i za zen ei. A om kei leh na pi un hong huansak ding in ah, nau cin tuante dan a pai, kong pan a pai phei suak ding in ah, an buk tung ding in bel luh ziau ding. A om kei leh pi hong huansak aw cih pen na pi tawh ka lunggulh mahmah uh hi. Khat vei hong khan ding a ci ing ei, a nung a beisa hih kei uh teh a ci hi lo maw. Khat vei hong khan un la, kan sa uh hong neksak mahmah un, hong khan zaw lai un, na nu uh a om lo hangin ah, hong thanem lo zaw in ah, khat vei thang la kik zaw in ah, na sem khawm, bawl khawm in ah, gel khawm diamdiam le hang, nak nop mahmah kan lai ding hi cih, tua teng thang pia nuam hi ing ei leh, guai ka lungdam ei. A dang om lai hiam guai? Khuamung nung pai duai lawm hiah, hih khuamung nung hong sangsak le maw. Khut beng ziazia nei guai. Guai hunte, tuang takin tu tan ciang. A le vai tu na te, tu sak nai sak ni na, paliante nong, tu te ka ko no da, om le ti na maw, tu sak na. Ken kin ei le cin, ong bel tu nge. Le le nga le le to ma bel. Ai le, pute lam pan ai le, a te hian tu ya ding tu le sam nei lo guai. A ding thei te ding ni la. A tu thei teng in tu hi thei bang la tu na maw. Pu nupite zong pai maw. Pu nupite pai maw, pai maw, pai maw, sam ni. Khai le, khai le, nupi teng pai mo le. Pute a ding thu ngetsak e, pute a ding thu ngetsak e. Tuni Topa Pasian, tuni sun in ah Pasian, sanggam i nuntakna, tua nungzuihna Topa Pasian, Pen tham lo Topa ka nuntakna uah nangma kepna om lo in ah Topa kong nei lo lo khat Topa. Tuni na tate a pen na gen pen na in na uah nangman na cin na ketsak in, zingvai nitakvai na omsak in. Sep ding bawl ding masuan na gelna tupna khempeuhte uh nuam nawn lo hangin ah Topa tha dah het loin nangma kha tha bek tawh Topa masuan maban na gualzo ta kei a suah theih nadingin innte kam ka tate uh, ka tute uh, a neu pen pan a lian pen dong a omna mun ciatciat uah nangman na cin na ketsak in. A masuan maban uah nangmah in na na kithuahpih ci-in ka tute a ding thu ngetsak in lungdam ko in na khut tuah muan lo sungah thakin kiak maban ni ai. Pa Pasian aw. Amen. Amen. Gualinna le minthanna tawh kidim, gual sang milam ko pen dia Topa Pasian. Leitung ahih leh Topa sihna manna, launa nihna le Pasian innkuanna tawh kidimna, leitang kei laitakun ah, gualin Topa in tuni-in hih sumpa kua a beisa ni khat ni-in ah, inntek a ka nu, ka sanggamnu hong nusiatna hangin, tuni-in ah Topa ka Zo ngeina uh, ka pi ka pute uh ahi zongin ah, tu le tate Topa kingaihna, Topa ngeinate zangin ah, Pu Zu Lu ci-in ah Topa uh cian vai ka hawmnate uh Topa nangman thupha hong pia in, ka kipat ding uh ka ngetnate mah hong dawng in ah, nuam takin ah pi le pu le tu le tate kizopna Topa hih ciang dong nangman hong makaih in ah, itna kamkhumte mah hong zasak Topa nangmah tung lungna kong ko uh hi. Genna hawmnate khempeuh Topa cian lei-ah kimawk lo in ah, ka sungtak ka putu kingaihna khan semsemna thumanpha hong suaksak ta in. Pa Pasian, leitung ahih man Topa cian ka sih ka man tawh cian dan le ka lungkham ka laitakun ah, siattheihna pawlpawl tawh kidimna gam ahih man Topa tuate khempeuh hong kipulsak a, nangma ompihna hangin ah hih Pu Zu Lu omna hangin ah, mailam ah Topa kidimna khan semsemna thupha kong suaksak ta in. Hong tan nuam tan zawh Topa lungna kong ko uh a, lemte ka neih lo vai khempeuh ah zong nangma Kha Siangtho ompihna hangin nuam takin ah vai khempeuh nong kalsuanpih ding lungkul kawmin lungdamna tawh Topa Jesu min suang thu kong ngen kong biak Topa Pasian. Amen. Tuna Pu Zu Lu upna hun a man hi phot ei. Ina nitak kan nek na dong hi dan a tutkhawmpih ciat phot ding hi ci maw. Innpi nu na hun tawp lam maw. Siate hun bawl lam lai tam. Siate hun bawl le. Sam nawn lo maw? Ka u na dong sin tel kei mai sin kei. Thei lo maw? Ka u ka sia. Siate. Koma le ko. Thei. Koi a pai a le. Tuna 12 khit deuh a kipan Pu Zu Lu upna pen hun a man hi phot in ah, nitak an nek hun nai lo. Tua ma dong pen tu khawm a kihona hong hi uh in ci. Zingsang a han paina hi ta leh, dena Pu Zu Lupna hun pen Topa in nuamtak a hong gualzawhpih lungdam hang ei. Ina dente, khaw kipawlna pan hun bawlna a kinei leh khatvei lai kong khah kik nung ei leh.